Ba zi felendrua iada'a, tafondrondrongo acara Hadia Duria. Halo ya'ami ira talifusö fefu, gofu heja so manasa ya'ami ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na, felizi falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, iada'ö ba acara Hadia Duria. Tatu manasa fanatarama khöra talifusöda fefu, ala hadia si tobali abula dödöda, sehat-sehat manö ita ba zi ma'ökhö andre, ba da fao ita ba acara Hadia Duria andre, heda acara ni'omasi'öda, ya'odo Yosi zi fao awömi dania, irugi ba zi satu ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Tabe ginötö khöra talifusöda sedöna fao ba acara andre ba numero 08112520962. Böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola. Ta'owai göi ndra talifusöda samondrondrongo ita ba siara langsung Pro 1 RRI Gusit, ba mendrua manö göi ba Facebook Pro 1, ba siara langsung da, ma'owai manö ami fefu, ya'ahowu. Iya, sanesi na uta mege böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola talifusö e. Ena'ö böi olifu ita göi wame'e geluahania, me da'ö gohitö tödöda ba acara andre ena'ö böi olifu ita li Nono Niha. Nah, tatu manö tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda, hezo moroi da'a? Ina Wirna da moroi ba Hiligodu. Ina Wirna moroi ba Hiligodu, lau talifusöda Ina Wirna. Ya, mene gamaedola gatua bö, Kak. Lö ara ida, lö ara idundunga sia sara-sara iwa. Sindruhu talifusö. Eluahania da'ö. Ita falalala na samösa-mösana lö fasara dödö ba lö mazadi ni'era-era. Ya, iya talifusö. Ba na orudu-rudu ba ngera-ngera ba sawalö, ya, he lö hadö ba i'au'ö so. Sindruhu. Ulö si mane da'ö geluahania wö, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba, tola ufae ma wangowaigu wena'ö. Ha, na wa tebai ha khösia ia andrö talifusö. Kaka bale saohagölö mene fajawan teleponku. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. So ba papodeta ba tamando'a. Ba gago malfa ba zaebe, ba ira mamagu ba no Yusu. Lau. Ba ira sibayagu sibakhöri ba dögu. Ba so ndra sibayagu si so ba Sibahili göi sibayagu Kajaya, Kasöki. Olifu ido, olifu do ira sa'e. Lau. Ba so ndra sibayagu Ama Jöngi sa ba Dete Wadoro. Lau. Ba gago Ama Serlian göi si so ba Sungai Abi. Ulö wese manö ya ba zi ma'ökhö andre na sehat-sehat manö. Sehat manö uraso wesa. Ba, fefu manö ndra bawo da bisa e, ka, wa be manö ba zi ma'ökhö. Lau bale talifusö saohagölö. Tola, tola wa lagu mena'ö. Ha, na wa tebai hadia lagu-lagunia da zomasi'ö talifusö? Afatö-fatö ba dödö. Afatö-fatö ba dödö. Hadia ia zafatö-fatö ba dödö andre ba talifusö? Sinunönia wai ka ulö ada da'ö, ena'ö nomo ndra'o-ndra'o ita ba ena'ö tafondrongo-ndrongo. Oh, lau. Oh, oh. Ya'ahowu, Kak e. Lau bale saohagölö e. Saohagölö. Saohagölö. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khöra banuada ba acara Hadia Duria khöda ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Iya, so göi ba da'a dalifusöda Fen. Ya'ahowu dalifusöda Fen, ya. Saohagölö me no fao ba acara andre, Epla ia göi, RRI Gunungsitoli da'e, ia da'ö talifusöda e, Epla ia. Alex, ya'ahowu manö. Turia si sökhi manö Alex, sanötö göi ya'ahowu talifusöda e. Itete nasa so dalifusöda 12 göi sala moroi ba Manokwari ka, ya'ahowu Tanö Niha. Ya'ahowu talifusöda, heisa ita sehat ba. Solala hia göi, heisa manö duriada Solala, Restu Waruwu. Ya'ahowu ena'ö sehat selalu. Amin. Saohagölö Restu. Itete nasa gulö, ya'ahowu kaka, hadia duria ka, turia si sökhi. Da'ö wa ita ba da'a duria si sökhi talifusöda e. Na tabe nasa app mege no moroi ba Nias Selatan. Oh, ya'ahowu ira talifusöda si so ba Nias Selatan göi. Esa duriada Darni, esa duriada Darni, Ratna göi ya'ahowu kaka moroi ba Nias Utara. Iya, ya'ahowu Lulu Fandoli, ya'ahowu manö talifusöda e, Lemon, saohagölö dalifusöda e, me no fao ba acara andre, ya'ahowu mbanuada Tanö Niha, ya'ahowu talifusöda. Iŵa'ö göi dalifusöda 21 da'a, i'andrö zinunö lö fa'afatebulö wa'omasigu khömö lagu 90-an. Lau bale talifusöda, na fakamö dania la. So nasa talifusöda ba da'a, ya'ahowu ka yosiada duria, turia si sökhi ha. Na'e. Lemon göi, Gomo menyapa, ya'ahowu ira talifusöda si so ba Gomo. Ya Fen, saohagölö Fen, user göi ya'ahowu talifusöda user, ya'ahowu ka fa'ema wangowaigu khö mama ba keluarga si so ba Kecamatan Tugala Oyo, salam moroi ba Kalimantan, talifusöda Fen. Lau saohagölö Fen, gulö göi, be khöda lagu ka judul Ahilu, moroi Ama Baja, oh, moroi khö Ama Baja da lau. Danar Gea göi, ya'ahowu ka moroi ba Pekanbaru, ya'ahowu Danar. Risman, ya'ahowu manö mbanuada Tanö Niha ka, ya'ahowu nakhi saohagölö. Odaligö Telaumbanua, ya'ahowu ka Yosi, sehat selalu. Sudi Halawa, ya'ahowu futa khöda lagu ga'a Sakhi Bagida göi, da'ö zinunö ni'andrönia. Danar mege no, moroi ba Pekanbaru, lau Danar e, Tari Hasugö gulö. Ya'ahowu request lagu Bambinaka, Raya Bambinaka talifusöda user. Lau talifusöda user Nur göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Nur. Iya. Ya'aga moroi ba SMA swasta Bina Kasih Arame. Salam buat RRI Gunungsitoli. Saohagölö Epla ia. Me no fao ba acara andre ma'owai manö göi ndra talifusöda si so ba da'ö mendrua ndraono sekola e. Siswa-siswi ba SMA swasta Bina Kasih Arame. Nah, Tari Hasugö göi mege no e, ya'ahowu manö talifusöda e. Na sehat-sehat manö dalifusöda andre Dinding, ya'ahowu Mbak Yosi, salam tanehe. Esa duriada ba zi ma'ökhö andre, na sehat-sehat manö dalifusöda talenta nehe. Itete nasa so dalifusöda Yufin Laoli göi, ya'ahowu manö solalahia. Esa manö duriada Orang Sederhana göi, ya'ahowu Kandri, ya'ahowu Glo göi, esa duriada Kim Mangsari göi, ya'ahowu manö e, Arli Hafiz, iya, Smo, Miranda Zai göi, heisa manö duriada Miranda. En gulö göi, ya'ahowu manö e, kruyu, kruyu. Biasa saja göi, heisa manö duriada Biasa Saja. So göi Willy, ya'ahowu niha khöda, ya'ahowu. Lemon titip salam ia mege iŵa'ö dalifusöda Lemon andre khö dalifusö si so ba Lewuö Guru Gamo ka. Lau bale Lemon, saohagölö me no fao ba acara Hadia Duria andre khöda e. Mei-mei göi ya'ahowu kaka, ya'ahowu Mei-mei. Oni, Marta göi ya'ahowu manö e. Johan Zai, ya'ahowu Gunawan Li, ya'ahowu manö talifusöda e, Endang, esa duriada Endang. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao andre, Sikoli göi ya'ahowu dalifusöda Sikoli. Ya, heisa manö duriada ba zi talu luo andre. Na sehat-sehat manö ndra banuada e, Endang ya'ahowu manö, Endang. Nidar Harefa göi, ya'ahowu Nidar, heda manö duriada. So dalifusöda Duha ba da'e, ya'ahowu kada Aga Deris Waruwu ba so i'iwa u'andrö lagu No Ufabu'u. Ufa'ohe dania khö ndra talifusö fefu lau. Sinunö ni'andrö dalifusöda andre No Ufabu'u. So göi nasa dalifusöda haniha Teherzai, salam moroi ba Bozihöna. Lau bale, saohagölö talifusöda e moroi ba Bozihöna. Itete nasa so dalifusöda, Somon, ya'ahowu, Yosi ba Zoliga. Ya'ahowu manö talifusöda e, me no fao ba acara Hadia Duria ba zi talu luo andre khöda e. Tabe manö ginötö khö ndra banuada, ena'ö sehat-sehat manö ita fefu ba zi ma'ökhö andre. Nah, fatua lö tatohugö talifusöda, tabe'e sambua zinunö, tice telefomö, ye zinunönia da tafondrondrongo. Ira talifusö fefu, tatu manö tatohugö na sefada ba acara ni'omasi'öda andre. So göi Somun, ya'ahowu, ya'ahowu. Yosi ba Zoliga, si sering bawa acara siaran Radio Gunung Sitoli. Iya, iya, talifusö sindruhu niŵa'ömö DPR 1 Borozai. Ya'ahowu ka, hewisa duriamö ka, da'a be Zazai moroi ba Ulugawo Dusun 5, Kecamatan Ulugawo, ya'ahowu talifusöda e. Revan göi, ya'ahowu Revan, orang sederhana, ya'ahowu si talu loka, moroi ba desa Sihare'ö 2, u'owai zamondrongo radionia lau bale, Sikoli göi, sa duriada Sikoli. Agustina Halawa, ya'ahowu mado, ya'ahowu Agustina. Salam buat Bapak Ibu si so ba RRI ya, lau bale Epla iya, saohagölö Agustina Halawa göi. Ya'ahowu talifusöda Agustina ya, hena sehat manö ba zi talu lota, Herzai, asese irongo-rongo ba radio iŵa'ö ba awena i'ila nihania lau bale Leni Arefa jeda. Lau Leni Endang göi, ya'ahowu ka, da'a moroi khö Putri moroi ba Galasa. Salam buat orang tua ba talifusö si so ba mbanua Galasa. Lau ta saohagölö talifusöda e. Iŵa'ö göi talifusöda andre lagu Nias. Lau bale no tabe'e mege, talifusöda Taher Zai, fuli dania tabe'e dania zinunönia e. Novi göi, ya'ahowu. Halo Mama Talu, Mama Talu kerja apa ya? Lagi siaran kita di RRI Pro 1 ya. Ya'ahowu ka, hewisa duriamö ka, da'a ba AA Zai moroi ba Ölindrawa, lau bale Kecamatan Gide. Saohagölö talifusöda e, santai aja göi, ya'ahowu, santai aja, Mei Mei. U'owai mama si so ba Gide ba ira kaka Ina Grace Ndraha moroi khö Ina Joyce Ndraha ba Palembang, lau bale saohagölö me no fao ba acara andre. Sanagi Sumon, iya. Saohagölö Sumon e, ya'ahowu, sehat selalu. Suciria göi, ya'ahowu manö si talu luo, moroi ba Padang Lawas. Salam buat Namöhalu Esiwa. Lau bale Marga Harefa göi da'a. Cinta Sederhana göi, ya'ahowu kaka, hadia duria, futa khöda lagu Ubaloi ba Gunung Sitoli. Ya, da'ö göi ni'andrö dalifusöda andre zinunö Ibaloi ba Gunung Sitoli, andre Giawa, moroi ba Surabaya, ya'ahowu manö talifusöda e andre, me no fao ba acara andre. Sanagi Asamudin La'ia, ya'ahowu Danö Niha somasi. Ni'omasi'ögu, lau bale saohagölö e, me no fao ba acara andre. Martinus Zaiku göi, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Somun mege no, salam khö Lira Gulö moroi ba Alasa, si toröi ba Jakarta. Lau bale saohagölö manö nakhia me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, fatua lö tatohugö, heisa ena'ö göi na tafondrondrongo sambua zinunö, ma tatema telefono talifusö. Iŵa'ö dödönia dania no itelefoni ita. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, heza moroi da'a? Ani dawe ka. Ani moroi? Ba Gide. Ba Gide, lau Ani, haiwa Ani? Hulö wai dani fuli falö-halö. Lau. Eluahania dökha lö. Lau. Na faudu zi ba talifusö ba ifuli zi fahuwu ira. Oh, gimana weka? Lau bale. Tola ufa'ema wangowaigu ba. Hana ba tebai tola ha'ökhö sai andrö. Bale khö kaka, saohagölö me no angkat telefongu. Saohagölö khögu. Khö Bapak Pendeta göi. Ba u'owai ndra abang. U'owai ndra nene ba Galasa. Lau. Ba u'owai göi ndra kaka. Lau. U'owai tatögu Syao Bahili. Lau. Ba tola u'andrö lagu ba ka. Hadia lagunia tazomasi'ö? Afatö-fatö ba dödö mena ba ka. Afatö-fatö ba dödö, lau. Ba hulö zi mane ba ka e. Lau talifusöda, saohagölö e. Saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu manö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau, tamane tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ia da'a. Yusil göi ya'ahowu manö talifusöda Yusil. Sanögi so ba da'a dalifusöda Bung Malioboro. Ya'ahowu Kak Yos, fagölö khöda lagu Maena Ua, judulnia Hare-hareu Ndra Sibayau. Saohagölö, Kak. Mabaloi he. Erani göi ya'ahowu dalifusöda Erani, Sikoli ya'ahowu kaka, hewisa kabar, ufaema wangowaigu khö ndra mamagu ba Danö Niha, Hili Tefa'ö, lau bale saohagölö manö e Sikoli. Itete nasa El Hulu Fele'öfa ya'ahowu ka, ma fa'ohe'ö wangowaima ba SMP Negeri 5 Idanö Gawo Hili Moasio. Lau saohagölö. Ya'ahowu manö dalifusöda Erani Zebua. Mendröfa. Ya'ahowu mba hadia, hadia da'ö. Si mane si to'ölö manö talifusöda, Lomka Nira göi. Moroi ba Jakarta ka. Lau bale saohagölö, my friend. Ya'ahowu manö e. Kirim salam buat Mama ba Nias Utara Lembu Za'ua dalifusöda Lomka Nira. Ya, sanögi Farenas Boihulu, ya'ahowu kaka, ya'ahowu e. Manö fao ba acara andre, tatu manö, tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara andre. Yusri Berkat Gulö göi ya'ahowu. Cinta Sederhana, Olive Waruwu göi, kirim salam buat orang mama ba Nias kaka, lau Yusli Berkat Gulö, lau bale saohagölö e. Mena fao ba acara ni'omasi'öda andre Niman Waruwu göi ya'ahowu manö e. Itete nasa Jasan Zai, Chris Halawa, salam moroi ba Bandung ka, lau bale saohagölö, so nasa Jungkok, ya'ahowu ka, u'owai ndra mamada ba Dugalaoyo, ya'andrö göi lagu Ungu Ni'omasi'ögu. Ina Yanto Lase göi ya'ahowu e, Jason Zai mege no e, samanö duriada Jason. Ena'ö sehat-sehat manö e, Bene Ami Gulö, ya'ahowu kaka Yuli, ya'ahowu dalifusöda Agustina Halawa, ifaema göi wangowania khö mama ba ade Memine ba Zihare'ö. Ya, ena'ö sehat-sehat manö e. Salam moroi ba Kalimantan ka. Kirim salam sama keluarga si tölu öri. Lau bale saohagölö Indah Halawa göi ya'ahowu kaka ya'ahowu. Feli ya'ahowu, zi talu luo kaka ya'ahowu e. Saohagölö na he Suni Ari Gulö. Ayo, dalifusöda Suni Ari andre, ya'ahowu ka fa'ema wangowaigu khö ndra talifusö si so ba Danö Niha, si toröi ba Hili Mböwö Ma'u, lau bale ama ina Akbar Giawa, ya'ahowu tante, ya'ahowu nogu e. Na sehat-sehat manö ita e Alex, lau Alex, hewisa manö duriada ba zi talu luo andre, na sehat-sehat manö ndra banuada e, Feli mege no ya'ahowu e na he, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö so göi ndra talifusöda ba da'a, Niha Nias le. Ya'ahowu ka, semoga sehat selalu. I'andrö göi zinunö talifusöda andre, hadia zinunö ni'andrönia da'a talifusöda e. Sinunö ni'andrö dalifusöda andre, hewa'ö, ya'e goroisagu saohagölö kaka e, ya'ahowu, lau bale. Ida M Hulu göi ya'ahowu, ya, itete nasa ama ina Peni Telaumbanua. Ayo, dalifusöda ama ina Peni Telaumbanua, ya'ahowu kaka, futa khöda lagu Seraya Babinaka, ufa'ohe'ö lagu da'a ba zamondrongo radio, ufa'ohe'ö wangowaigu khö ga'ada ama Fardan, talifusöda ina Cindi, ba Nias Barat. Ina Nova, talifusöda ina Wirna, talifusöda Erik ba Idanoi, ama Gresi ba Lotu, Ba lö olifudo göi u'owai Nina Peni khögu si so ba Jakarta. Awai niŵa'ögu ya'ahowu. Saohagölö talifusöda ya'ahowu, so göi Setia Dohöna. Ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu andre khö nawögu wohalöŵö ba nomo sekola iada'a. Ena'ö böi olifu ira wemanga ba zi talu luo da'a na, saohagölö ka e, mena'ö ba so zuragu. Lau bale naikhi saohagölö le, saohagölö da'e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na itete talifusöda Ama Piwan Zalukhu, futa khöda lagu No Öse'e Wa'omasigu. No Öse'e Wa'omasigu, lau talifusöda. Bung Malioboro mege no, ya'ahowu ka, fagölö khöda lagu Maena Ua. Hareu-hareu ndra sibayau. Cece Monica Barasi, ya'ahowu kaka, u'owai bapada Wangö ba mamada ba Wangö, kasi be lagu Da Ufaheagö Wa'omasi. Oh, lau bale saohagölö e. Ya, itete nasa Mawar Lahagu, ya'ahowu talifusöda Mawar, Yeni Ziliwu göi, ya'ahowu manö Yeni. Itete nasa talifusöda Kurni Gulö, ya'ahowu ka, salam khöda abanggu si so ba Hayo, böi olifu manga siang da'a e, lau bale saohagölö e, Olive Waruwu. Ya'ahowu kaka, salam moroi ba Bandung. Ufaigi wangowaigu khöra talifusö Zebua, ba iŵa'ö nasa böi olifu ia manga, ena'ö böi olifu ia manga. Lau bale fatörögö dödö khönia Lius Gulö göi. Ena'ö sehat-sehat manö ita, so nasa Mafgan. Ya'ahowu, i'andrö göi zinunö Wolau Khögu. Iya, aiwa ba da'a. Tape Wolau Khögu iŵa'ö, lau saohagölö Bintang Gulö göi. So nasa Kiara, haiwa talifusöda Kiara ba da'e, ya'ahowu ka, salam buat Kiara Dohöna, sehat-sehat selalu. Lau bale Kiara, saohagölö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre Kiara. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda hisa duriada. Turia si baka-baka manö. Ta'andrö saohagölö. Hezo moroi da'a? Moroi khö Redison ba Kecamatan Semambawa, Kabupaten Selatan. Lau? Nah, tapi Gamaedola, ya. Sindru, haiwa. Dai, ba so Gamaedola kuat, lö baka-baka. Sabu dania ta'aka ba me eluaha ba, ena'ö dania lanönö-nönö ira awöda. Lau? Eluaha. Ini, Gamaedola. Haiwa'ö talifusöda. No awai aetu da'ö. Lau tamane tatohugö manö nasa Rizyen, ya'ahowu ka, u'owai manö Teo zi so ba Hilina A, Desa Botombawö, Kecamatan Sitölu Öri, lau bale saohagölö manö e. Frida göi ya'ahowu kaka, ya'ahowu Meson Waruwu. Lau bale saohagölö Felie, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau tamane tabe manö nasa ginötö khö ndra banuada sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, sane si no laŵa mege ira banuada, tabe'e göi si sambua sinunö si tobali fondara dödö Afatö Dödö. So zinunö si no la'andrö ira banuada mege, laŵa ba da'ö Afatö Dödö. Lau ye zinunönia da tafondrondrongo si tobali fondara dödöda. Afökhö tödögu wolaumö, me öŵa'ö Ira talifusö fefu, tatu manö tatohugö wefauda ba acara ni'omasi'öda andre, iada'ö ba acara Hadia Duria. Tatu manö sa'ae fanötönada khöra talifusö fefu, wa fao ita nasa ba acara andre, apa töra 20 menit tö talifusöda. Lau so göi ba da'a dalifusöda, haniha da'a, Laulida ya. Ya'ahowu Kak Yosi, ya'ahowu talifusöda. Me no fao ba acara Febertinus Ndraha göi. Futa khöda lagu Kak Yosi te Niha Hili, Niha Hili ni'andrö dalifusöda andre ga Asahi Gulö göi, ya'ahowu tante. Futa khöda lagu judul Tuturu Khögu Angi. Nah, Enji. Oh, izin dulu. Lau bale so gela Feli. Lau bale nakhi. Lau manga wa lau luo he. Saohagölö manö Ritu Gulö göi, ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre so göi Kak Yurni Lahagu. Ya'ahowu kaka, da'a ga Yurni Lahagu moroi ba Lasela. Ufa'ema wangowaigu khö ndra ga'agu ba Gunung Sitoli, fanötönagu. Ena'ö sehat-sehat manö ita, saohagölö kaka, me no öbaso zuragu, ya'ahowu talifusöda. Saohagölö, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Ritu Gulö, sehat ita ba. Abang Gulö göi heza duriada, Abang Gulö, ena'ö sehat-sehat manö dalifusöda Abang Gulö da'e. Herman göi La'ia, ya'ahowu dalifusöda Herman La'ia. Heza duriada ba zi ma'ökhö andre, na sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda, tatu manö ga Asahi Gulö göi, heza manö duriada ga Asahi. Nah, senögi Mariani La'ia da mege na lö salado. Haiwa'ö, ya'ahowu manö, salam kenal moroi ba Rasara ba Hili, Kak. U'owai ndra mama si so ba Riau, ba ira talifusö fefu. Berkat Gea göi, ya'ahowu kaka. Tola fa'ema wangowaigu ba ka, lau bale ha'ökhö sei andrö nakhi, sehat selalu tante, lau ga Asahi Gulö. Saohagölö nakhi, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, ba ena'ö sehat-sehat manö ita fefu, da'ö wanötönada, Mapiwan göi ya'ahowu manö. Teri, ya'ahowu kaka, ya'ahowu dalifusöda Teri, heza duriada Teri. Sehat, ya, ena'ö sehat-sehat manö, ya'ahowu juga. Lau manö talifusöda Herman La'ia ya, ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda, ba tatu manö so nasa ginötöda, tabe'e ginötö göi khöra talifusöda so telepon ya'ita, ba numero 08112520962, ba zi ma'ökhö andre, tabe'e ginötö khö ndra banuada Damai Halawa, ya'ahowu manö dalifusöda Damai Halawa ya. Ena'ö sehat-sehat manö ita ba zi ma'ökhö andre. Tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara andre. Iya, ba acara Hadia Duria khöda talifusöda. Nah, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Iya, no awai atu da. Halo ya'ami ira talifusö fefu, tatu manö tatohugö nasa fada ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria talifusö. Tabe ginötö khö ndra banuada, so nasa ginötöda, ambö töra 10 menit ia andre. Ambö töra ba da'ö so ia talifusö. So ba da talifusöda Bang Odorix Zebua. Moroi ba Idanö Hili. Ya'ahowu, semangat manö wolohe acara Hadia Duria. Lau bale saohagölö. Futa khöda lagu ka, judul Utela'ö Dalu Zau iwa'ö. Lau, saohagölö menö ba so zuragu. Saohagölö talifusöda Sefer Giawa göi. Ya'ahowu si talu lo kaka, ya'ahowu Sefer. Heisa duriada. Ade Noel göi, ya'ahowu zi ma'ökhö kaka, futa khöda lagu Tuturu Khögu Angi ba da'ö niŵa'ögu ka'e, ya'ahowu, lau bale saohagölö. Me no fao ba acara andre, Buyu Zega göi, ya'ahowu talifusöda Buyu Zega Nur. Heisa duriada ba si talu lo andre. Aldin, saohagölö Aldin, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra banuada, fatua dania lö tabe nasa sambua ginötö, zinunö fatua lö fabali ita Bang Dodi, ya'ahowu talifusöda Bang Dodi. Heisa duriada Bang Dodi. Ena'ö sehat-sehat manö talifusöda Bang Dodi. Ba mendrua manö nasa ndra talifusöda tanö bö'önia, sedöna fao ba acara Hadia Duria andre. Sanö-sanö tawa mege talifusö, böi olifu ba wo telepon ya'ita ba numero 08112520962, ba böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola. Gea, ya'ahowu talifusöda Gea. Bang Agus Kece göi, heisa duriada Bang Agus Kece. Bang Dodi sehat kaka, salam dari Mandeli Natal. Lau saohagölö talifusöda, tawa manö göi ndra talifusöda so ba Mandeli Natal, na sehat-sehat manö ndra banuada ba da'ö si sa, da'ö wanötönada, khö ndra talifusöda, ya, sanö göi Gea, ya, sama duriada Gea. Ini nomor WA RRI ya, kak, ya, nomor RRI da talifusö. Na tola ötelefon ita ba da'ö, tenga melalui WA, telepon biasa manö talifusöda, iya, ena'ö tola tafaehagö sambua gamaedola, ba tola göi tabe'e hadia geluahania. Tola telepon ita ba numero si no tabe'e mege no da'ö si yaŵa, ba numero 08112520962, ba da'ö matema öhuho ndra talifusöda. Survei keliling kota göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda Gea. Salam moroi ba Kalimantan Selatan. Lau bale saohagölö. Lau talifusöda Epi La'ia. Survei keliling kota, ya'ahowu kaka, ya'ahowu manö talifusöda, ena'ö sehat-sehat manö ba zi ma'ökhö andre. Tatu manö, so nasa ginötöda ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, so göi dalifusöda Mom Faris Haldo höna göi, lau haiwa ba da'a. Imane gamaedola zatua meföna, lau. Si sökhi mböwö niha bö'ö, si sökhi mböwö dalifusö, da tafo'eluaha ia dalifusöda, ae baka. Niha Korea iŵa'ö da'a, futa lagu ka, niha Korea. Lau da'ö niŵa'önia ba da'ö Lina Harefa, ya'ahowu manö dalifusöda Lina Harefa. Om Abdul, ya'ahowu, Mawar göi, ya'ahowu talifusöda. Ken, ya'ahowu kaka, ya'ahowu dalifusöda Ken. Heisa ndra'ugö Ken. Ena'ö sehat-sehat manö ba zi ma'ökhö andre. Futa khöda lagu ndröfi si 3000 kaka dalifusöda survei keliling Bang Dodi. Futa khöda lagu na dozi niha kayo lö sohalöŵö iŵa'ö. Sindruhu talifusöda. Na kayo ita fefu ba lö hadöi sohalöŵö. Lau. Serni göi ya'ahowu manö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda ba acara andre. Ena'ö tafaehagö sambua gamaedola talifusöda. Tabe manö ginötö khöra banuada nasa, zi fao ba acara andre, so göi zinunö afriata da'a iŵa'ö mege ndröfi si 3000, heisa na tabe manö ndröfi si 3000, fatua lö fabali ita ba acara Hadia Duria khöda ba si talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Ye zinunönia, da tafondrondrongo talifusö, ba tatu manö u'andrö wa'ebolo dödö ndra banuada, na so dania zi lö fakhamö tabaso sura, ba mendrua manö göi telefon mege aetu-aetu, te'ambö ba gajaringania, lö hadia ato mege zi fakhoda ba acara ni'omasi'öda andre ba melalui telefon talifusöda, u'andrö manö wa'ebolo dödö ndra banuada. Fabali ita ma'ökhö andre, ba tatu manö fuli zufalukha ita dania ba zi so miföna, si mane si to'ölö ba acara Hadia Duria, bözi 12 irugi bözi 1. U'owai mane ita fefu, ya'ahowu.